Tá múteoirí iontach ag múna réon leathan agus dainneacht topací sna hábhar atá có. Tá scoláirí iontach ag dul an leith leis an obair seo ar fad a bhfuair an tuirgnamh, tionscnamh, aistí, tascanna agus ar mhórán slí eile. Mar sin féin, níl aon dul as ach bhfuil na scrúduithe, stáit, an tráthnóiseach agus an áirteist rí háchtach. Chuige sin is gá bheith cleachta ar cheiste na scrúduithe ar thopací dhéantar rinne bliana, topací scrúdítar, scrúduithe ranga agus deire terma. Is gá freisin na bheith caithfh SúilSiar agus a cleachta ar réon measca ceisteanna agus ullmhú cháin á dhéanamh don na scrúduithe stáit. Chuige sin tá iarfápéir iomlána ar SúilSiar le scéimeanna marcála. Tá ceisteanna de réir topacha le scéimeanna marcála arís agus tá mí tusaithe sa bhata ar réiteag físeán a chur leis na hiorcheistena freisin. Tá cumas scrúduithe samplacha a chruthú áit go ngintear ceisteanna randomacha agus scéim marcála leis chun dúshláán a thabhairt do scoláirí sna blianta scrúduithe ach go háirithe. Go bunúsach, tá ordáin SúilSiar deartha ar shlí SúilSiar a thacáigh le foghlaim go ginearálta ach tá an chuid atá dírithe ar na scrúduithe cuachtach freisin. Tá aníireacht á dhéanamh a gcuimhse, le cúnamh dé beidh SúilSiar ábalta ceiriú leat ar do bhealach.